Hello everyone. Rasmi gua. Subak meni philang waro yung ke 6 cleared constituency nga to ga jani ka seng chai waman kam ke candidate ke yong phi heni por kwa upan vote appeal na phi ki pai ba long chong chnong yong ka 6 cleared te heni por kam ong ta po ge te por kwa koridor haperdi yong nga yong phi te heni por kwa pen pau ke jing mesin ke wasnyau rit ke mesin wadap daga jing yuluti lani ga jing kermen maga parti yung i daw biang pi usan char go sa chisin tahini por ki parlok parajor ki kha ki man ki waro ki wa em hapo ka 6 cleared ki thai ki khna ki khro ki temen kar pat jure pi snya bhajit ya congress party sa chisin kamada tipi ka chap yung ga congress to ga kti snya bhajit ya ga kti khnang yo yi yu lai loi biang sa chisin daga nugu nugu jing cha te emro khamtam hagani 6 cleared constituency yung i sa chisin banjuro ya ki parlok parajor snya bhajit inga kam gnong mikmat yung phi jit inga kam gtega 6 cleared candidate go ya dala phi habun girukom do ini kiten khajak khublei chibon jit yaga congress party waro waro haga kti